ujikaze sana. Wakati unajisikia sina hamu ya kuomba, kitu kile utafanya ukiingia maombi, kuwa naomba vipindi tofauti. Wakati unajisikia mimi nachoka kuomba niko naikala, shimama. Wakati unajisikia mimi nachoka kuomba na kushimama, lala. Wakati unajisikia mimi nachoka na kuomba na kulala, piga magoti. Wakati unajisikia mimi nachoka kuomba na piga magoti, tembea. Batu ba mingi sana banashindwa kuomba kwa sababu gani? Banakwambia ukianza omba inatakiwa upige magoti mpaka usikie unachoka. Mpaka inakuwa kutia bogo, unasema kupiga magoti iko na niloma. Nikiikala nasikia mimi nasikia udhaifu, sitaweza. Ili kupatia hali unashindwa kabisa kuomba kwa sababu ushazoea nikiomba mimi napiga tu magoti. Na ukipiga magoti ukichoka unajisemea kwa amena, amena, na basi maombi inaishia pale. Lakini nataka nikutie moyo leo nikwambie, wakati unachoka kuomba unapiga magoti, tembea. Wakati unachoka kupiga magoti, shimama. Wakati unachoka na kushimama, ikala. Fanya kila hatua ambayo utafanya, lakini ikusaidie we uombe usichoki. Fanya hatua yote yenye utafanya ikusaidie ukue strong maombi. Haleluya.